hay khnam chong sak tu tau kun chak kru sa che oi da tha sak pai da sa phe na da tha prakot ha mon oi yo phu che prapun no hay rueng srey srey baep na da mon ku yo che prapun nang su atma nang ru ba ramong ne kapong ta ro da nang ro ve mban sa rương nâng miên sầm đầy khănong còn nè là chuyện đọc vấn đề thả bịa nâng mình men chỉ bịa là bỏ bịa sầm mà sầm put toal tại mà đoan tê vấn đề bỏ lơ chuyện đọc chia sầm đầy là bỏ tàu vào để trò trả khnề nô vì chỉ rương á tại bỏ sầm đầy chỉ rương nâng về men phlem phlem máu bỏ sầm đầy thà nè xây bẹp nem cua vô về chẳng cái khăn bọn ngò bấy xây xây nó khăn bọn ngò bấy mình thấy nếu bị chỉ rương rương chỉ đọ nâng tàu vào do tàu vào khăm màu nâng cho cha kia tàu vào khăm màu nâng gì bị ca để đầu chia nâng ô xây xây cho mồ mà xây xây tàu vào nhí nè slap mặt hàng om hào tuần nè mồ nè chỉ sạch tàu vào nâng miền tàu vào nhì nhì nâng om priet hiện đây tàu vào bên bờm bồ đề sạn nó nâng chuyện được chiết bảo phong ập chiu chật mật hệ nâng ấy bắt đầu mình snap thà cũng tục chật sợi sợi pe thì tàu cá dương tàu pe dương còn ba tê về ngon snap ấy tàu vào so này ở thế sợi sợi mồi chết bị chào ở đây mồi chết đấy hay đó tàu vào không ai bán sợi sợi nó chết kì ưa kiểu đó có mà mình ấy ngày muốn thẹn luôn chứ nó thẹn luôn chứ nữa tàu vào gì hoặc chào là linh tìm bớt rồi mất phe chui bán tàu vào so nâng nè nom chờ na tiếng phe bay mình đạp anh rồi đi bỏ vào đường sợi sợi chờ anh ấy khăn nô sắm đai nhầm pi sợi sợi đai mình cua sạc cục thì mình cua vô chỉ phe để dễ lắm vẫn mấy ban đấy ta ham đặt kha đấy bây giờ thì mình cua nâng bị pru vô sợi dây bầm man bập hết nâng về ai nằm ở cả tục tràn vẫn cái nơi thì ai vô thôi bập buôn ban chẳng vẫn còn tha bởi trong lõ bởi trong sọc nó mình cua vô sợi dây bầm man bập hết nâng đây tầng ở để chìm biển pram bập hết ที่มุ้ยคือสตรีเมียนรูปสมบลละอชาชายสตรีสระสตรีสะอาดสตรีขจูดหมอละอเลือดลบไปเตยเยิ้งมุกเวมเอิมบานให้เราจิตปัฒนาสตรีสะอาดเตยจมใบจัดนะไปรัวการนาทีเมียนเอาไว้เลือดลบเจียงเยิ้งเป๊ะอย่างนั้นเงี้ยบ่บ่าขอบคุณอย่างนั้นบ่าขอบคุณที่รักติยาที่สะอาดตัวบ้านจังเทพเมียนถึงไอ้ที่โยนออกบ้านจังว่าฐานะว่าหยาบติดเนี่ยโดยมิดเพื่อธรรมะได้เนื้อบัวจมูกเนี่ยตรงเบียนเพื่อเยี่ยนจะแต่ประดามธรรมะได้ทั้งตึกเจ็ดบาร์นันนาดูนันนาสำลังมือใส่ช่องสะอาดช่องตาบานสะอาดสะอาดดอนเนื้อมือเนี่ยบันตังทางตีบมพดเหม็นตะกาสะอาดนั่งนะสะอาดนั่งเนื้อตันติดก็เลยสะอาดบ้างเลยแต่ได้แต่ได้ซ้อมซ้ำโดยตึกเนี่ยนั่งบันดาไว้เดตะกาโน่นว่ากายโยชัดโยคลาวมันโอเทวันใดเปิลมตอนบานนั่งมันดึงยังอัดไอปัดไอตัวตูโยสุเพียสัตว์นังบานนี่กระเจาะอ้อยแต่ละอ้อยนั่นนะจ่าจ่าอย่างทำไว้ขมาโดยใบเจตกเจตายประเดี๋ยวเลยมันรู้ซอดโดยกูจานมาเย็นบานโดยกายกรอมแต่ไอ้นั่นท่านเอาก็ล้อตัวตูโยนังอัดบานตุบใบเจเจยัยเพียบเกย์วันใดสลังตะเนียงสะอาดสะอาดนังตะมองแต่เราแต่บานปรายบานปปุ่นเมาบานแต่มาขายปีขายจับดำจริงเพียสัตว์มาว่าเมาเพียสัตว์นั่งเตาหมอกดอกเป็นนั่งเตาอ่ะดอกเชียร์ใส่เว็บเซอร์เตาเนียยายมันกรุบเนียเกวางรูปสานเช่นเจ้าบานดักเคยเถ้าจังเบนเตาลบสมโตดังยายตามเปียเกทันสะอาดไม่เตาเลยรู้ยังอ๋อหารำมองดอกเบียเชียร์ใส่นั่งเว็บอัตเตอร์ดอกอัตเตอร์เตามือตัวเล็กสะอาดมอง
ແລະនេះអាត្មាថាតាមគេទៅបសួនអ្នកមានប្រពន្ធបណ្ដឹងគ្រូលោកគ្រូនោះនឹងដឹងវាមិនខ្មិចនឹងអញ្ចឹងវាបបាក់អញ្ចឹងឯងមួយទៀតស្ត្រីទី 2 នោះគឺស្រីដែលជាទីស្រឡាញ់នៃបរិយាចរើនគ្នាស្រីដែលគេប្រាថ្នាច្រើនស្រីដែលគេស្រឡាញ់ច្រើនមិនគួរទេមិនគួរទេអានឹងវាប្រជែងគ្នាច្រើនណាស់ដោយសូក្រាតក៏ផ្ដាំប្រពន្ធគាត់ដែរ ផ្ដាំតែក៏ដោយមិនតែរឿងប្រុសរឿងស្រីទេគាត់ផ្ដាំប្រពន្ធគាត់មុនគាត់ស្លាប់ទៅគាត់ផ្ដាំថាបើអូនចង់សុខអូនកុំទៅចិត្តរបស់ណាដែលគេត្រូវការច្រើនគ្នាដែលគេស្រឡាញ់ច្រើនគ្នាអូនកុំទៅគិតចិត្តរបស់ហ្នឹងរបស់ហ្នឹងអត់សុខទេអញ្ចឹងមនុស្សយើងដូចគ្នាដែរមនុស្សណាដែលគេចោមរោមច្រើនគេត្រូវការច្រើនហ្នឹងយើងបានមកក៏មិនស្រួលដែរមានការប្រៀបធៀបច្រើន ចឹងហើយចិត្តរបស់មនុស្សនឹងច្រើនរីមេច្រើនដែរពីព្រោះមនុស្សចោមច្រើនចឹងមានទីពឹងច្រើនអញ្អត់នេះនៅមាននោះអត់នេះនៅមាននោះរេរ៉រេរ៉ចាំមើពីណាល្អជាងពីណាល្អជាងច្រើនណាជ្រើសរើសច្រើនណាមនុស្សមានការជ្រើសរើសច្រើនពួកដូចជាមិនដូតមករយើងតែមួយឯងពួកគេស្រឡាញ់ច្រើនអឺអន្តយានេះអាត្មាបញ្យលបន្ថែមទៅទេដូចនឹងមិននិយាយច្រើនទេប៉ុន្តែគាត់បញ្យលបន្ថែមហើយ ធ្វើការអ៊ីមេជិនទៅសម័យទៅឃើញអញ្ចឹងហើយបើនៅក្នុងទោះរបស់កាមតបយ៉ាងនោះកន្លែងមួយមានឈ្មោះថាមង្សៈពេសោបមាកាមាកាមទាំងឡាយឧបមាដូចជាដុំសាច់ដុំសាច់នឹងដុំសាច់ពួរក្រហមបលៈឈាមហើយខ្លែងមួយពំទៅហើយនៅពេលដែលពំនឹង ខ្លែងដតីវាឃើញវាដេញដដើមឯក្នុងបសោតហ្នឹងលោកថាពេលដែលរត់ទៅហ្នឹងវាដល់នៅការហេវហត់ហើយខំសវ៉ាខំពំណាមួយវាធ្ងន់ហើយរត់ផងអីផងហើយខ្លែងដតីវាឆាបចុះឆាបឡើងរហូតដល់ថាបើសិនមិនប្រឡែងដុំសាច់ហ្នឹងខ្លែងហ្នឹងត្រូវគ្រោះថ្នាក់មានរបួសឬក៏អាចស្លាប់ អញ្ចឹងអាដុំសាច់ដែលជាទីប្រាថ្នារបស់ខ្លែងច្រើនហ្នឹងវាគ្រោះថ្នាក់ឲ្យយើងអ្នកពំនេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមិនថាស្រីណាដែលគេស្រឡាញ់ច្រើនហ្នឹងគ្រោះថ្នាក់គ្រោះថ្នាក់ធំហ្មងមិនបានតែមិនបានន័យថាកុំយកដាច់ខាតទេបើថាពាក្យថាមិនគួរពីព្រោះវាអាចនាំមកនៅទុកទោសច្រើនអញ្ចឹងណានិយាយអញ្ចឹងតិចនារីស្អាតស្អាតហ្នឹងថាអាត្មាហ្នឹងពងអត់ប្តីគេចុះអត់ទេអត់ទេ ហើយមួយទៀតទី3នោះគឺស្រីអ្នកចម្រៀងអ្នកលបាំអ្នកអីហ្នឹងនិយាយចឹងអ្នកចម្រៀងអ្នកលបាំអីហ្នឹងស្រីហ្នឹងកុំខឹងកុំខ្ញាល់អីព្រោះអានឹងវាជារឿងនិទានមកមានអញ្ចឹងហើយមើលទៅជីវិតស្នេហារបស់អ្នកចម្រៀងហ្នឹងវាអត់សូវសុខមែនតាមអាត្មាសិក្សាប្រវត្តិ អ្នកអធិរាជល្បីល្បីចម្រៀងតាំងពីដើមមកចឹងណាអ្នកចម្រៀងទាំងអស់ពីមុនមកសិតតែផ្ដាំកូនចៅថាមិនអោយធ្វើទេរស់សេចក្តីសុខពិតអត់ឃើញសុខពិតអត់ឃើញណាអ្នកខ្លះរូបលមមឯងប៉ុន្តែសំឡេងទៅគេត្រូវការគ្រប់គ្នាដែរដូចប្រវត្តិរបស់លោកយាយរស់សេរីសុធាអីចឹងរស់សេរីសុធាមានប្តីបួនណាតែអានប្រវត្តិគាត់ប្តីទី1លោកសុខម៉ាត់ហ្នឹងឯង សោះម៉ាត់ហ្នឹងក៏ធ្វើបាបគាត់មិនស្ទើរដែរធ្លាប់វាយគាត់នៅម្ដុំរ៉ែអាទេភ្លើងបែកមុខបែកមាត់អស់ព្រោះតែប្រច័នគាត់ច្រៀងបទអីទេប្រុសដែលខ្ញុំលួចស្រឡាញ់អីអីណានេះទៅច្រៀងហ្នឹងហើយដល់ហើយប្រុសប្រុសអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងជាតាហូអីចឹងទៅចោះមកវិញតាមផ្លូវហ្នឹងវាយគាត់បែកមុខបែកមាត់អស់ហ្នឹងលោកសោះម៉ាត់និយាយដើមគាត់បន្តិចចុះ តាមប្រវត្តិគេសេះគាត់ក៏រត់ទៅនៅបាត់ដងវិញបាត់ពីភ្នំពេញទៅបានលោកតាស៊ិនសិរីសមុទ្រទៅនាំមកវិញហើយធានាទទួលខុសត្រូវមិនឲ្យពីណាធ្វើបាបទៀតលើកទី2បានប្តីត្រឹមត្រូវអឺក្រោយមកសម័យលន់ដុលហ្នឹងមានន័យទៅហ៊ានធំមួយចាប់ចម្រិតគាត់ត្មងគំរាមថាបើមិនព្រមយកទេសម្លាប់ប្តីហ្នឹងជីវិតគាត់អត់សុខទេ នឹងប្តីទី 3 ប្តីទី 4 សម័យពលពតនេះជាមួយជនពិការ
để chuẩn bị cá nó nguyên là mô cam bong thuở ca hot mau hay quạt chúng ca đã quạt bấm sơ thơ ca vì đường năng chân tới có bạch chát ca bạch chán tụ bạp mê con vô quạt xâm lạp bạch được nâng phổ vọt sân khai hãy quạt bạch đam côn trao chân ta có mỗi thơ mình sọc tê dương ai thơ ở cái sao ở bàn tại không biết nè nà thơ ở dương sao ở bàn tê nè cầm phai nhớ nung làng tụ thơ ở cái sao ở bàn tại bê để khuôn ai cả tụ không biết nè nà thơ ở khuôn ai sao ở bàn tê dương khởi khné sập bài chuyện cá đời xa tật lang cọp lại nhé bên là rừng tục nó bị khỏi khăn nóng cọp bạ thay ai chỉ vật cù và đầy và buồn nó sờ bàn chụp chế thế nè lệ nè ta chàng khné cho lang nè nâng việc ra là rừng chẳng thế bởi ai đo sải ban ai đâu chỉ mũi khné ban đấy có ban đó và phía chở dương khởi chẳng lúc ta sinh một nó có đam côn chạy con mỏi thôi đôi chia sân chân chạy giá có tha còn đại ban riêng riêng ấy bị buộc cọt vòng buộc cọt chồng ỏi thơ tại vì chồng thơ ỏi rồi chấm nền ở ban sọc cục mềm châm chỉ vết công tập bưng ở bò nâng nâng tam bịa còn vậy vì chỉ tì bát na chẳng hay mà giang tiết bên che phong giờ ngả lâu riêng còn tích còn tích còn tích nâng nguyên đầu tập bạn chứ riêng nè chấm riêng sợi sợi ấy pro pro đấy bởi đội nhẹ lập ban nhẹ chìm riêng sầm mây đam sầm mây sạch để dùng vì đam miền này với xây sát lang rầm lập ban mới rồi kích bị sạch mới rồi đấy ta rầm chỉnh tết nó cứ tha trâu từ chìm này sạch nhá cứ trâu cà chăn dương vô một phơ một buồn nó đo rầm lang từ rầm thoải sạch tới rương ấy sạch thở cà chìm ngọc ở đây nằng thấy nhé nâng vừa việc bẹp con sầm mây cà phong bờ dương cất mơ đôi chỉ riêng đôi chỉ riêng ấy riêng niềng mà toàn tây nông mình chỉ xây là bám bên xây với rusa ape và bát bơm bia sờ lánh như rùa riêng sầm lấp ở đây đầm bay vô và buồn nằng nằng chẳng ai xây tiệt thế xây lò chát chỉ tì bật na bỏ rõ chả ăn khía sợi độ băm mùi tiết tập buồn này từng ngọc tập buồn này mình thả pram cứ sợi đài rộp bỏ rõ mình này thả cục rộp bỏ rõ nâng trua để trọp sầm bạp đỏ bàn lôi đỏ bàn trop bàn sập bài chất nâng cù để và nâng về phía chân có thầu can chẳng hai cò bị cái miền này chẳng bán vấn đề để xây na để mơ khơi từ trop sập bài nâng mình cù để nộp cho nó mình cù để chương cá lục rọp tham miền pram của buồn cây mùi tiết cùng tục chết cùng tục cái bài cùng tục cục rô tham miền buôn cái bán miền pram của bạn pram rob buồn kề nó mùi tiệt sai chìm nón tròn từ vinh từ máu nơi khăn ông preso tan tập bị đọ ăn cốt rạ đi cay ăn thịt cạ đi bạt nứng preso má sam cốt bà ông truồng tra sầm đay hà mà nay thì khọ chẳng lại sạch trấy tròn bờ rõ đòi chìm nón trầm bay bạc cả nhẹ nhõm nhiệt nhôm chân triệt thả và cả ấy là thế sợi dây nó tròn bộ rõ tròn ở chọt mình ruồi tê tròn nó chọt anh đòi chùm nón làm bay và cả đằng này đằng xuân ai đấy nhôm nhôm dây dây nhẫn đằng thằng tròn bộ rõ nó đòi chùm nón ấy là đấy và mình tắm nhôm chân triệt tì môi cứ sợi dây nó tròn bộ rõ đầy xa ru rụp nè nè rụp rụp để mơ khơi nè rụp vừa sụn bờ nè nắng chỉ chìm non môi hơi chìm non đỏ mâm còn tay chỉ à răm rồi bắt chặt họ bình yên phần nâng tê phần tay về lơ không pi chìm non tết chìm non rết về tầm quân ê na để dương tay lư khô hài màu nóng chìm non nó mình sơn mâm tê nó nhiệt nhộp nó phù cay chiên chìm non tết nâng từ tiên nó rụp nắng chẳng và cay ta rụp nắng tròn rập rập chọn
cầm rơ chọn chọn chọt ấy rơm rồi vậy nằng thấy mình nghe sai thế đó chầm non nâng ắt thế ắt miền tây cứ bật được hay thì na được cắt bây ở bật nghe nghe đôi chầm non sai lòng chầm non đầy nọt từ ly ấy nâng là nâng mình chầm non mong mày này ắt miền mầm đây cứ mày khơi từ ly khơi nọt ra nọt hơi chầm non đầy ấy đòi từ ruột nâng anh miền này ra phong rật chỗ lại thì chọn đi nó ăn miếng khà vậy, rồi men từ ly, nâng chấm non, mùi, chấm non tì pì cứ sạch tay nâng chọn bỏ ro, từ đầu cà sao rồi, sao nâng chọn cái đài, thấy thấy đòi tới bỏ ro pro nâng ạt đắng mình đang là cái sao chơi ấy đấy cái sao chứ sao chọn ấy nâng á, sao chọn hay ta này tiền miên thì miền tây miền ốc cá nó nọc cá sợi sợi na chia chấm non sợi na mình men chấm non đằng khuôn tây nhóm ra là chui bằng hai phần tê lột rọc nó ấy chấm non thì bấy đòi ca nị dây nó có tròn đại tiền tam đơn ai riêng chấm non để tròn nó cứ chọt để xa chấm non chẳng ở nó chọt bức cài thì chia nhá, dây tới từ chỉ chầm non mũi tròn, chọt rồi ọt rồi tị bì, tị buồn nó đời xa triềng, triềng nó có tròn thì đai, còn được triềng nó, ấy đòi từ men tên mình men triềng đấy tị pram nó dùng nó tròn thì đai, sắp tới chầm non thì là đường dùng tròn nó có miên, à sao tròn nó có miên, à triềng tròn nó có miên. Này là dây thom ở đây nó là dây tới tròn vậy đây tròn rất là chầm non thì làm tì bờ môi nó chầm non đại ca ép sa rụp cay năng nhiệt nhôm triệt hai bạch triệt hai nên mình chưa cầm bằng ấy thì phần tay về nay thì mình khla chầm non năng chồ chật ở cái tròn chồ chật ở cái tròn nè bà kê bà kê mình bàn riêng chùm non nó chui riêng chùm non ở kê thì nó chui tạp tay chạy chọc ấy sập rụp bà ca mấy nè thế nè ấy tì bà ràm tí chùm non chọn tập đáo ý sập ca rạ bà nà ca tinh màu bị xa rứ gọt cách màu bị prê ca chơ phai chơ ấy nâng chùm nôn chùm nay bê cực tóc sập rụp chẳng tới nếu có chỉ chấm non mùi đá đói cương bạch nà ca chấm nôn thì nôn chẳng nâng sắp tới chấm non nên hơi chấm non nâng để che để tròn chọt nâng màu tí lột bao nâng châu chết tiền ban để che để chọt nâng mà còn thì châu chết rồi mình chọt thế chấm non nâng tròn ban đời thì châu chết ta chẳng ấy nôn đi chấm nôn nôn tới chọt cực thấy đó từ ti phần bấy cứ hạt sạ thật thật đấy, đại ca bạc qua ca và xong phá sạch, nâng cứ chia chùm non, đại tròn, nâng, từ chân này phía xong là xong phút đại bà ông trông ca xong đây, nhằm phía rương chùm non tròn ấy nâng cứ đầm bây xma ra đây, rồi bỏ vị khẩu thằng lai, để lộp niên sợ thế chân chạm xe chô căn, nụ bố chìa bạp về chết nâng dạng ná, có chìa ca phong triệp, sai chấm non để tròn để ấy nâng cầm ao để chọp chẳng nâng chấm bù sao vậy ở bao phục vụ để lâu chuyện này bù nữa nè khăn ông và phật đại ca tha sát phạt lâu nâng khiên na tới chia sẻ trâu miền đặc luôn ấy nâng ấy chia sẻ trâu chẳng chuột con chạc kêu đàn mấy ta bảo ông bởi vì là nó sẽ trâu rồi bỏ luôn nó ngồi bột bò sát nó cao trong phái cái nó sẽ trâu này cái nào xong hả rạp bởi vì nó quan đến nè, rừng sẽ trâu rừng mình sẽ trâu vì nơi thì lời dân kết tế nè bởi dân mình kết tế vì mình là nó chỉ sẽ trâu thế nè thì bà sợ để lực lượng nóng có đôi chìa chơi luôn ai nháy thà bụt bụt sạch nà nóng ọt bàn lực thà nà chìa sạch trời thế nè sạch trời luôn ai nè sạch trời đọc ạc rõ xâm rạp luôn dân cứ kể lại hay kể lại nâng kể lại nà kể lại dân nâng luôn dân nâng
bất tiệt hoa thì dân khăn nâng đàn em mình đẹp chân thành đàn em đẹp thôi ở dân làm bạc chặt dân luôn ai nâng để dân chọn cầm đông nâng cười thôi ở dân làm bạc chặt bây giờ ở chọn cầm đông ở chọn ở khai ở khe chia bạc kê ấy bên đây lụa sưu và đấy miền Việt Nam một thôi ở dân mình đây lụa nọ thì dân luôn ai mình bàn học rung chặt luôn ai tới cái chết để khăn kê khăn ai tới dây đam kê sọc cục chẳng tới cá tới bạc luôn ai nâng ở thứ hai đôi chị chiêm bù ca chi vô ở tây để chiết nó để nước khăn cao thì mùi nước phèo hoàn mà ông tôi chê lộ chặt tục lộ chia sẻ trời cực thà lộ màu dân tới khai lộ tận âm liệp sạc ra dân tới nè có tôi chê phèo hoàn đang để lộ mình đang đăng luôn phong chê tới chê nè à vừa sau còn được cả si liệp muộn luôn ai nguyên tới còn mở một chăn bay được bọc cả đông pi ấy chê chẳng hạn chê mà dân tiếp định đây với nhá, còn mà định lơ kê được bọc cả đông pe khăng á nữa chế đó, hay môi tiết sát với nhau còn một liệu chỉ vô được bọc cả đông pe, nó sẽ bị chế đấy khăng cào đấy, hay môi tiết đọ sợ năng từng cặp thiền thân áo với nhau còn mà ôi cả đông pe và bạn đông kia mà cao sợ ơi, chế được chế ở lục ruột còn mọi nơi nằm, nè hay bị từng năng viêm miệng bàn từ lơ kê nè. Chị chăm bèo ra hòn đời tiết ngọp tới thơ trâu thơ liệm nở ruộng ông mùi bụt thần đỏ luôn ai nhăng à lên là nà sẽ trâu dù mùi dẫn luôn ai đại miền ba bạc cam không luôn ai nó hãy mùi bụt thần đỏ nâng cứ tăng bì bộ bụt ca sạp bạc rồi hốt đau bộ bụt dẫn nâng bằng lùi bì nở ruộng mùi lớn lùi bì nở ruộng máu phèn đây đọc mà dô chứ cầm ra phèn đây tì phèn đây nâng trâu đọc lăng mà dô bằng lùi bì nở ruộng hãy mùi dô đọc bằng mùi cả lô đó nè hay dân mà ngay đọc phẩm an phải đây nè dân cần mà hay đó là ruồi pin là ruộng máu mà cá chi mình nốt cá trong từ cô vua à chi vua nó cá máu tăng bị cá máu si từ là muộn luôn ấy nè nè hay mày ở bị mấy chị được cần ăn không mấy giờ đằng ấy thông tích pin còn lo phải nè ao si bay si tức ấy ớt đa ruồi từ là muộn nè ai máu cái đau ấy được buồn không buồn nó đang ba bậc cam chi cái thao si ai bên đây ai về miền kê nè si nè ai nè việt ban mon sơn đan luôn ai nè ao sliệt khâu bẹ ao ớt rom sliệt đau sát ẩn nô lấy pin cái lo sẽ đâu cái lo mờ nè thế nè nó ba bậc cam bị sliệt ớt cao ao đây lơ cái ớt đây mà đây tận đấy nè ai nâng về lơ để luôn ai nâng nâng để hàn miền luôn ai chưa sạt trâu miền luôn ai chưa sạt trâu bật bật cất cứ bộc quân là ngon khai rồi bằng sầm đại nhai thà bộc quân miền luôn ai chưa sạt trâu cứ bộc quân là ngon khai bộc quân là ngon khai nâng miền luôn ai chưa sạt trâu pro thôi ba bậc cam ơi để luôn ai dân bật bò để sạt dân cọp bay sẽ đạp tự đằng hơi nhận ai thôi ba bậc ấy ban soi cam nâng nè thôi là o ban là o thôi à cọp ban là cọp trên này dây cướp khnhi đằng o ban để khai để nhận đặt tay đằng lơ cứ chừng này khnhi tới chuột khnhi tới mọi nàng dây lớn tỉnh bà này nè tới chỉ riêng chỉ ra tới nè tỏ khnhi tới mơ một khnhi một chom tới ấy tới nè hay chẳng không xong xe rồi vật ní việt lập chỉ nhiệt chỉ mệt khnhi đằng đó là hô tới nâng hay cha cha bảo ra nâng tay thôi nâng xong ấy sẽ tới khai mau chỉ mệt nâng cứ chỉ ca bỏ ca nơi tức chất mê ta ca rọp à nâng rồi hốt đã cởi cởi dần ta xong mà tư bón dùm buôn ở đây là nô phong xong bay chôn chia sẻ trâu phong riêng ở tư bón cư riêng ở tư chất dơ nâng ôi bà ta lê dùm buôn nè tư tư nâng nè nè đau mình tốt nè nè ôi chia sẻ trâu rồi bọc luôn ai nâng dân trâu đăng ở bên nè để dân sọp nè mà nè nâng dân bên ai cả tệ khăn ông trong chất tế bật đó nè chôn cá rương ra tỏ khăn nâng bên mình đai mau bị rương thông để mà đoàn thế rương tận tích tích môi nè đôi phơi chai tre chưa dương mình chai cà phê phơi trường kiêng để tối môi bị chai thời gian lướt chai tích phơi nè tre nâng chai ở giang nam bao nhiêu rương để mình nuôi to nè nông lộc đi về mình cà lang thông để mà đón thế cà tận tích chúng cà cà chục chụp hình chai cam kia nè chai to kia đấy chúng cà còn là côn vây kia to kia đào mai đào ơi lang sả lá cái đây cái làm để chết sầm róc sầm ruồi kia tư chỉ rương thông đóng mầm pi mình chai bình luận là đường tội tà hay hay tập hiệp năng bỏ ông thà là nguồn năng prom thà luôn ai là nguồn tiền thà là nguồn bớt bà prom thà là nguồn ở prom ấy ở prom là nguồn ấy năng ấy cái đất là nguồn đó bà mình đang đặt luôn ai là nguồn năng nẹt bà cay chua luôn năng mình nẹt chay thế na cứ nẹt là nguồn là bà cay chua luôn năng nè năng
nẹt khăn tay nẹt ót thôn nâng bọn sầm đai thay chỉ nẹt miền mất chỉ nẹt miền sầm lan chỉ nẹt miền liệp sầm bay nẹt tầng ót nẹt sọp dương ấy chẳng nè rương kia sọp dương với mầm bên dương thẹn rượu thế rương để dương sọp kia thì ta để dương thẹn rượu nó nè dương để dây đam kia pep mọt ấy kia với mầm bên vịt mọt kia để vịt mọt dương nhìn nhôm chọn cái chọn bây giờ bịp mọt thay ấy kia bị vịt mọt nè kia nếu vịt mọt nè kia mình vịt mọt luôn ấy nè bịp tụ bôi mọt rồi nó ấy chẳng ăn nè thay ấy kia nè chuyển tranh tranh chơi phơ mục phơ mọt với bên tôi là hình là hai mọt kia nó việt đại từ mọt ấy nhỉ nè ấy bằng mọt nó việt đại với từ chặt nó việt luộc và nè từ chặt đó ai sốt thôm đong đong sôm ai sệt trời khai mau chỉ bật bật ha tập mọt nữa chặt viêm rôm tới nữa riêng ở việt tư tam mọt nè riêng nền này chưa sệt trời nữa luôn mình trời khi ở giang nam bị mau pi cái lại không chặt sơn đan là bao giờ thì prasan bậc kê chê dương kê rồng lấy ở dương chui thẹn rồi kê đang chậm dương khăn kê ba kê chê dương nè hay ba bậc ba kê chê dương nè viêm viên mũi chấm nai thẹn mà ở dương chân ở dương chui rong tục nông nửa đá đang chậm dương khoai khoai thà rồi bắt đằng rồi bắt đầu cầm ở chê không tiếc lại ba kê nó bị thẹn mà lơ luôn dương tam bứt nẹt chê dương nó còn vô ba bậc tầng ngõ nè nè thì dương sọp bắt cá sọp nó về nơi tập luôn dương tầng ngõ nó viêm viên lon cái gì nè nè nắng ngày khăn tay nắng ngày bên khăn tay nhau mấy nè bây giờ khăn tay nó cứ ót trom ban chìm phù hòa rom xem xem nhìn nước nông cạn ở đây giờ bây giờ sâu nó phải ông ơi tục sạt lâu tầng ót đôi chiếc côn tẻ mũi quất để cả trên bìp tay là bao giờ chẳng hay bây giờ chưa mình đâu dân ở trên sài lan nhà đất tây ra bị côn ra bị nhiệt dân mình lên vì sao tây địch hàn của bạn tới thế sát tê địch hàn mơ đôi chiếc khla đôi chiếc tàu vì chiếc sài lan côn bên đó là nam một biết biên côn bên bán này tay bên sầm lạp sạt đất tây đầm bay vô mọi côn về gì đối với sự phép dân chỉ mình nuốt đây mình chỉ mua thay chỉ tê để cha nó bờ sân chỉ dân vô chỉ nên đã tê đập bay trăm côn đôi từ sàn đáy với men cả lại na lên bị sàn tê để cha đấy nè đập men cả lại na từ xa chiên thế bây dân chết từ sàn lạnh từ côn chết từ sàn lạnh từ nhiệt dân và hái nó khla đấy và hái nó sạt tàu đấy phần nó sạt tàu sạt khla đôi mình sâu sầm lấp này anh nếu bên mình nuốt hiên sầm lấp này anh tiệt nè ở đây hiên sầm lấp và buôn hiên sầm lấp ở đây ở nước với on chiên sát đấy nè nè bảo bớt ác sự thom lơ côn say luôn ai nhảy nó ngồi nhảy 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 tam bọ sẽ đạp mơ ta nè miên mà cọng cua xa nó miên côn bảo mối côn say bầy ở bốc nâng chạp rồng lộp côn say ai chẳng bầy hãy côn bảo mối nâng chạp rồng lộp mai ai điện nông bạp tía nâng ná nè ở lâu nâng á mên xa máy nát ấy cứ ở lâu nâng ấy mà đai nó chưa chặt bị mình đang chỉ tụt thay anh pháp này na về nhà tầng ốc này định lúa cái chạm sang tiền nâng đốt ngọc tầng ốc này luôn ấy cái chùa ngọc không nâng đại tệ nè anh đang viêm đang thả từ thay anh pháp này na hay mà đai nó có việc ba thôn từ tiết về đời xa sầm lấp mình đúc dương còn mình đang cam pi về đi mau vì muốn đang chẳng nè nè anh đang dừng ao sập hiệp mình đúc ba nâng từ bờ xa chiến xa tây địch chan mày từ dương mờ để dân tiêm tia thầm ẩn đúc kì chê à đây thì cha nó khăn á mình ấy kì chê à bạch à nở rụa nó khăn á là xung bay cùng bông thơ cam để nông ấy tư nở rụa nó kì chê à bạch à nở rụa nó khăn là lời nè hay trong ban tiêm tia chỉ mà nô pin sắt tôi là miền sao không luôn miền miền ta miền cả rồi nè cả rob an cả ao giờ bây giờ nó tự pin sắt chỉ mà nô việc khóc vì sao tê đi chàn bạn để tam bất sát tới để chan với sầm lấp sát men, bàn tay với mình men cùng nung thế, đầu chan đôi chỉ khla với sầm lấp sát men, tay với mình men cùng nung thế, với chỉ càng nghiệp to luôn đầm bay chỉ chăm chỉ vật non cô ca chỉ chăm chỉ vật với nó tiệm ba nhưng bàn tay mình men cùng nung thế, tại mà nuôi dưỡng ba sầm lấp kia với nè cùng nung rồi mà mình cùng nung à nung, nè cùng nung mà cọ cây nè, đằng ấy sát viêm che cả họ đặt sát lấy thế sát đó sát cố ở che cả họ thế cố mà nuôi dưỡng tất cả họ tranh cố ấy nè ấy cố che phật sát đặt sát lấy tất cả nuôi phật sát tranh cố ấy nè hay cố với mình đây tụi lui bộ quân cái đó mà nuôi ớt mà trăng đừng mai về tụi lui này nó tranh cố ấy thà chẳng cho cùng một tiệm tiệm mua mà nuôi ấy nó bàn mà nuôi từ sờ bọ tới bên là thằng khăn nóng ăn chiên cố này
thì khai này khai cả đất khai rồi bỏ sạp sần nọ ấy nè nè phần là sần nọ về đó đó khai biết bàn về bờ đây bờ đây mà nút tao ăn sớm bờ đây bờ đây ăn đằng khai đi nè chẳng thành gì ở chẳng chứ nè nè hay mùi tiết sờ pram nâng sờ phẩm bay miền sờ rạ sầm khăn miền tầm lai giang na kha nè sờ pram đi nè tầm lai khơi chợ sờ đánh cứ tì mũi mình ao giang miền pi về đi nè ibro sầm lạp kế kế sóc rước cơ kế cà túc á bậc ca này giang sầm lạp kế kế cà sóc rước cơ kế cà túc nè kế cung cuốn rước cơ kế sờ bài chết nàng ngày cùng cuốn cái đấy cao tới chỉ pi về đi à nè chỉ pu giải dụ khay cà na mình sầm lấp bên đây là ban giải dụ về tiền pa chỉ bón cái dân ở sông miền sệt trâu đấy bây giờ ở miền sầm lấp cái hơi nước tây bây giờ sầm lấp cái hơi dân ruộng nó ở sông ấy dân sầm lấp ở cái côn cái son sắt cái đấy bữa thay sạp đây thì chan to đầy bàn bên bên này tròn chia tới cung là to đầy bàn này nè dân bên tiền là cao chỉ mình nuôi là hồ tê lâu nó kia chỉ chú và dân sầm lạp mến và chuyện cái đó kia miền bón kia cát mà đưa mà đong dân chú khoai mà đong dân tới nè lạp đồ cái này á họ mình lui trọp kê hàng đi xong bật bật cọt nó cứ ọt chọp cục kê đang nè mình tự lui kê mến Việt Nam mà chạm tự đạ cục mến mến nè rừng nắng bóng xua tại bóng xua thà mình đi khó tặng lái ta nẹ đai khơi mà nô đại can sân lò nâng miên trê cho bà đọc một chạp đạ cục thế thọ tê cho mà nô đại kì chạp đạ cục nâng nẹ miên sân được nè ọt sân nè ọt sân hay nẹ cao tê cả đó nè ọt sân là nẹ miên sân ọt sân nâng nè dớ l nè mà nô của họ bọc ra kì nâng kì tam chạp kì tam bà ha bạc mô tô, bạc lan, sở văn xa, bốc quân, chờ ngọp. Mấy anh ấy miền tô hết. Tô ba chữ bón là nâng tôn, dây bị tô tơ ở nà quật phong. Bởi thật tô tơ ở nà quật của mình chả anh tiên. Hãy đầm lây khuôn nè. Bởi bật đạch sẵn lưng ọt thay thân ô tê nà. Ọt thay thân ô ấy, tự thay thân ô tạc nông vông xa tê. Nè, rồi ta bị vông xa một vinh. Chả em bơ nghe vậy. Vừa phật ra ấy nâng phật dù dù tới miền si bai ấy làm là cái đầm phê lấy cái phật phật cuột vọ mới trên đợt tức cái khăn cái bò vô lưu tập vọ vọ anh không tỏ xe mà miền cả si thọc tiếp cuột mà sự thật rồi cả si khá miền cái mơ nghe on phó đếm được cái mơ nghe nó thả nâng nẹ phật ra nó chết chết nâng cuồng khăn thơ mà nên mà miền thả nó cái thả ấy là nâng nè ai sal phẩm bay sal ai nâng chui cắt bẩn thoi ca chấm nai bao dương phong đai đời to mà ha là nghe nhưng mấy cái chuyện đánh pi pon nè mền mền bờ tàu hộp là nghe om hộp om co mà ăn cả phong om hộp tiền cắt bẩn thoi ca chấm nai ọt liệp cả em thay mà sao cắt bẩn thoi ca chấm nai ọt lôi à rừng thay mục nâng tiền bọn bàn phliêm phliêm không khánh đấy mấy cơ thà bọn chùi nó ai bà thà cancel bầm bay hay miên trăm bạch chân này lôi tự tinh cả ra ok nó mò lôi ấy mên đưa mên nè ngài bà nà sẵn khéo nó hào thà ổ bào sớt nó cứ đốt cầm đau kì lê nóng chất sẵn đa này nè bây giờ đăng thà kì lê nó bây giờ mấy thà anh dạ rương để dân mơ khơi nâng bây giờ sẵn đạp thốt chô cho là rương mơ khơi nhả lỡ mơ khơi nháy nè mình sầm lạp kế mình miền pi về đi mình lui trọp kế bạch rốt tờ na đấy bà linh kênh tổ chức dương đấy nè mình bà bật khóc nông ca mấy có với mình tập phê bà ruy ấy đấy mình có họ kế có bạch trăm khai kỳ xu nôm rương ấy đấy mình nhu nhuông kế ở nâng chô nông ca mà bọt nâng có mình trăm bạch khai bà ruy mà chắc luôn kế mở rô rương chê bà tích kế có mình khai kỳ công cuôn ca đây mình chê đâu ở thì dân thì dây tập biệt là o máu miền Việt Nam mà rô rương dân đó nè hay mình phật sở ra chia bái cứ tha năm xịt đây sọc xịt đây chìm ran cầm cua xa phật tâm mình nè tè năng lô la đây mình luộc mà giúp nè kha năng tập trơ sra tê sra vọt bực bộ quần con đây bàn cầm miền này hay sọc năng miền này miền nè tê sra miền miền nè trơ sra hay tê sra đây á cả đêm toàn trơ sra ở sông yếm
đó là phê trâu máu trâu xá khá xâm đầy đến miền là hay hay đến ở tập ban trâu mà gì mà cao bị cao hay nó cứ thật cả mẹ cũng trôi ổn nó có tẹo bong hay cũng phê chỉ bẹ kê sân bé nó ổn nâng à mơ tầm miền nè chứ chẳng mạnh phá tay chỉ bẹ cao chỉ bẹ thì phía sật mỗi tục ở trăm thà ngay chia căm mà có thơ ca hà là cái đâu bê giúp khai tư chỉ lục sẽ thầy chụp liên si phật ất tra bởi nấy lúc đó bê ngay căm mà có tại đây bởi là ham bởi là bê phật nô đôi mà hà sẽ thầy chân mên nương mên svang tăng svang thu svang du du ọc cụt khảo mên nương mên hãy mơ bộ phôn trong bán bởi đây phật ra đây nâng à, tập bổn khôn này nó còn ngày nào trâu sám trong đây chết bằng vật ma bổn nên đang một ba trận mày tổ thùng huông màu mờ ta tự cả thao chẳng nẹp phật ra đào chết nó đôi thùng lên cả thao chẳng bạc mọt màu hay vật ma chia pro bổn kê mình đang chết phơi chẳng mày tự ơi nó ai vật tha phật ra hay chuột bờ rây ắt đo mọt tiết ngọp hơi à, bờ rây nó còn soi nà đây nó ai bổn bổn đang bạ chân mày tâu nó bạ đấy rồi cứ yu vừa xóm chia thòm nó thòm to từ tiệt tới chân mệt mà tê sna tới chụp ai bổn chụp đầy chân đấy nè còn là thà đây nó có cua kịch đôi chuột bà đây ấy nó tam chỉ ba bên á nẹt chuột nó ngọc rồi nẹt ọt chuột bổ tê đây bổn nó đây nẹt chuột bộ phun ắt chưa, ắt bộ phun cắt rộp môn bờ đầy, nè chẳng bờ đầy có khu thì cất đây bờ thái chuột tụi chuột ngay của mọi thùng khăn lơ kê, ở miền tây chi bờ thua khăn nư Canada kia vì sao mới chẳng đấy, nè ắt chuột nâu chết nưng cứ miền rộp chạp sập môn nè chuột nưng Canada chuột rót ngay tới vượt xòm chỉ mui nè chỉ ngư nưng, ai đó bộ phun nọ ắt đại chuột, chẳng suốt nưng bên vì nơi tập tế đôi mình đôi ở đây chơi phật ra mình đôi ở đây chùa bà đây chẳng đào tập tế áp sang bà đây trên pi tầng hầm bà đây nâng tới mấy rốt để đòi vì bà đây tàu phong à cầm lăng tham nâng phong châu tới bà quân nâng cao mahari môn bà đây à tra kru thân ạ bà quân tràn cao rốt tổ tuôn vì bà đây đời xa bà đây chùa bà đây xôm lục bà đây cất phong bao sờ lạnh mai về nó mà còn lại phật đam mê chi lan chi ấy nâng ót miễn dịch chi và thua ba cái chọn chuột vào đây chuột thứ năm là mồm muốn tham ăn chuột vào đây và đã ai đó tham ăn châu trầm bán châu có đất cả thà tham ăn chim ăn anh quỳ sụp sài tại nhở nó thùng khăn mờ đã bờ mang men bơ men ấy tới bên là thà đỏ là khăn vào đây trên mắt cho bài tiền nay chân ca sầm đai thua mà cái đấy đây thật thì đây nhôm cái này trong ao khmer chấm non cày bàn vô đăng pi phổ phật tự sát nè rồi bỏ dưỡng ta thôi đôi mặt đạch tập bông lái thở thôi ao cha chấm non muốn đăng vô sẵn hay bởi cha sứt à hà tụ bù hà tụ bù là hốt chạy bỏ prai cục này nè chả lấy dân kịch mở dân kịch mấy cái kịch hay bên suốt thật cha vô là nở cha cho vật chân mẹ nữ sọc mẹ bên tay cọt cho đòi ọt dồn đòi cho ọt dồn xua tập bàn ấy bởi dồn con chẳng bàn thamai xâm đánh thôn ấy mình xâm đánh ở nhiệm nhôm bàn bốn ấy xâm đánh ở dồn thơ thơ mấy bậc cát ở đây xả lánh nè chê bực nông ấy chê bần dồn tiện hết ấy bàn phương chẳng phố khám ấy nông ở thuốc vì xua tập hết ấy bàn thở thơ chẳng chẳng bây dương ọt chê bần dồn hết ấy bàn thở thơ chẳng ở thuốc mấy cát chẳng đầm bây ở khám ấy mến thở bởi châu tam là nát để mau chết nâng môn cứ phô mà đài nâng ấy hay bờ bồng đại tự vinh dây đam từ lâu lâu hay ơi ơi cái mình mau vật mày có hay trường cái mau vật youtube cái tự cái thằng chiều chun mày tự vật á lại cái tự dây luôn trước đây là ó con tay chỉ chuẩn là chập đàm con tay từng vơ là ó tự miên và sật thập hiệp xâm khăn cứ từng vơ là ó chưa cầm rù pro cái mình mơ tại cha thế chẳng mà nấu sọc khmer chà chà nóng khmer nhỏ lâu dạp á mà khmer kia thay ở chà thật chà bà lâu chà lâu dạp đấy
ai mấy bạn chăng khăng đập lục tế tha pi mun chách chách ới ta vi sạ bố chi mẹ bố chi nô sô thô một lục tôl phlư cái chách chách lơ mđal nó mô to ta phiệ một khnhom vĩnh ở đael chăng kê nhiây tha tụm piang snong rư sây mần mên rư sây snong tụm piang tê mên tê chăng tụm piang nưng mơ thum rư tối thọ mơ pụi rư sây mình nấu cá máu sọc ní cái đói sọc na cái đói mình đai vô phía xa luôn ai mòn dây tê viên dây tam ta nẹt nó chung bình nằng tùng lót thưa cái thưa ta tam nẹt chung bình nằng tích nè để cá máu nông lộn đi hay ban bằng cá ở vây muối thay sẹo luôn này tích nè mền đấy xong bây nẹt tay với chia xác con mình miên chờ đấy nẹt bằng cá luôn này biết miên ta nẹt riêng tam kế nữa chờ nè nẹt riêng che nó tăng đi cái đói pe cái đói say cái đói doctor mấy cái đói cứ riêng tam kế tại tích nè để ban bằng cá idea thay chẳng cứ thở tam niệm muốn vô làm mệt nâng à anh nhôm nhôm tẹt bay mà nẹt nơi quạt mà nâng quạt này nóng cồn còn cầm toàn riệp cá nơi riêng trong bể nhé nè cả tháng còn anh tổ riêng ở trong riêng nó không mà lay từ riêng cả ra ok à lay cả từ trôi nè nó ban cồn còn thở thằng mai mình đắng nẹt miên lôi châu bá đôi nhóm ấy miên lôi gì ná miên ta ta nè ta thấy mình miền lôi vô bà hướng bất á mày đâu riêng nên miền lôi nà ở tê sơ tơ sọm bờ mày tê na châu bà nó thế đành chăng ai dân ập rung côn chào dân mày mày nói chăng ập rung mày công sừng không lờ tham ăn nhẹ tê sna dân nâng á tổng ọc nia nâng á tập quật thá chia bọc bia cha bọc bia cha à cha môn kê kru đao chẳng bàn là vị thị xã tham à thầm dây nằm đây có thầm dây đây thà tự đau tham á men tên tứ mình men hưởng cha cha tê tự đau tham á cứ không men đốt nhẹ xuôi thàn chẳng còn là bướm ơi tham chia từ đó không men mong về tự ở ruồi bảo bướm pi chấm cà với cha cha bướm đôi chia tầm nam muốn được cha cha men phần đầu men phai chẳng nó thay vô phai khác đâu đầm bay vô phần bị phai đầm chờ cha nâng từ sau ấy đầm chờ chạy bậc cắt đầm chờ cha nâng off tiếp với off phần là linh mền đấy nâng chân nhận giống được phai chờ đầm chờ cha chân tịch tư kỳ cặp chào lại thua tham mình đốt đại căn sát na đệ tử mình chưa chết lơ thua rồi bắt ra sám sám bút cho về kỳ sám tứ ta thẹn nở ruộng đại đệ tử bên bà con phải chia thêm mấy thà kia mình căn sát na của quân sát tật lệ là ruột thế nè ruột rương bà căn ấy ấy nên về ai chúng ta đòi miền nè đòi tịch hệ đòi bạc phụ tại quân sát na nè ở miền bạc phụ ấy nè về con thà có đục thô vì đây ban chân ta có ban đây và ở miền bà căn chia xa ấy tổng o nè sát na sát na tiền sơ sơ lên cứ chạy ra ca và bật lõ thế là nó chạm cho bạn phụ của cô đấy rồi bây giờ sát na sát phụ nó cứ muối cứ ham mà nói phơi bám nó ngay phí ở phơi lõ bấy ở chỗ bây giờ chặt nó ngay nè can đa của cô bán tụi đo của cô chỉ tiếp nè phần về con chế con thả bây giờ con để tăng chất đặt phơi lõ luôn ấy vì mình nghĩ ấy nè được dân ở đây coi phơi ấy xong ai dân đa nông pri để sát cai sát háo với ruộng lâu mùa khơi thế ai bậc hành ti miền sạp lâu miền sạp dân chăm tụt vượt là hàn trai tụt lâu luôn đấy nè ở thì họ này nhận nhóm chỗ nông chủng cà mìn cua thân nặng trung vinh luôn tầng họ ấy miền vì đẹp bỏ rót mà nẹt nâng đặc nông thành nẹt lâu nấy hạt từ ở tròn miền nẹt từ ban sông sài bay giờ thấy ớt đấy chồng ruộng lâu luôn ấy này rồi đặt trường họ lại nữa nè rất lâu miên tại anh ấy vừa còn làm vấn đề này bậc kê bậc giác bậc giai đam giác giác ai cũng luôn đấy vận tay vừa cứu nạn cho anh riêng mệt đấy nè cứu về ở cho bạn lo trong rồi tung luôn anh bạch phân và bút ban tại thơ tại đây lọ đang leo bom tới thơ đấy xong ba là mấy bây giờ xong thay cam tới rồi phật tổ vậy bạch phân và bút đây nè bạch phân và bút đây nè xong là xong xong bốn năng buôn ở song khay đó, phẩm môi tận đắp ở song khay đó, đang ban rui phật tốt ấy, bạch chiết trong rồi ban đam thô cả ban đó, cứ mình đã suy ca ra nó vừa khăng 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 bị cha là khởi sai chặt thua, nè, còn ở trong mà sai ca ấy có mình sẽ đạp bát ban đấy, nè, nè,
ấy đại tham mình của con nó miễn sát na priem ấy ấy nó cái ai tôi cà tê và đa bàn tại tiền rừng rừng cà tê và đa đấy mà 300 đó cũng sát na đấy sát na Giêsu có cái phơ ban đấy sát na chân sát na ấy ấy nó có cái phơ ban đấy cái pha ca sủng cua pha mẹ ta ao tiến đó nó chưa tiên là bị dẹp bọn à thì đây là o là bỏ cái sủng cua mà nô đây là o nó mới ban đấy trầm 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 tê và đa trầm ấy nó nè phần tài ca chinh cha tốt nè cứ cao rồi lo cho nó ban chật hắn cứ tới tại tam ở đây giờ mẹ ông còn bay bạc cả hay ở đây giờ mẹ ông còn bay bạc cả cứ miên tay không bẻ phốt được sạch nè miên được không sạch nè được đấy ở đây giờ sạch chạm buôn cứ miên tay không phốt sạch nè chia ác xa thì là nè đòn sạch nè được đấy sạch nè được đấy ở trên dây thà xì đây tục cái bút toàn hà ở trên sẽ đây tục miên bùa bệ đặt toàn là cam năng miên nè bùa mình có rốt bệ bệ nè ao ấy bệ ấy tập lên tập ra chỉ là đặt toàn là cam mọi kế mê ta mà vì nè nè này sạt lâu đại đại bạn để xem nè phòng cao nó cứ miên bột sạt na đấy sạt na ở đây sạt tại an tham miên a thì tế phòng cao miên bệ bạc cao miên trung bạc cao tổng óc chưa tới sạt na ở đây nè tại miên để bột sạt na đấy đại sùng đai tha cam một na quan tài lô cao sạt lô của phật tử cam ót miên biển ai chạm chay mà bậc ca đấy ở đông cư ở chỗ bắc lo cư của phật sát na ót miên dây prum lịch khát bệ lịch khát ấy đấy cư chỉ lẽ cả nạn chỗ bắc lo cư của phật tử tam bằng cam để cứu này thôi nằng hay bờ sạt lô cao miên đẹp bằng cao thế nhưng cần mới son con nằm ở nút thâm mà đá mai ưu lõ côn mối thực hà đấy mai sát ưu sát cố sát đấy nó mai ưu cho mình luôn mai có khăm ưu và khăm ưu côn khăm ưu phải trả lời không nó trâm mai trâm ưu mai so côn so côn so đấy nó mai ưu nè nó ai còn cao côn nó bàn chẳng vẫn bên luôn ấy trong cái côn dân đi dân luôn rồi nãy bên việc cắt tam phu nhân vì miền để hơi thả chất ta chở ru vẫn á chở ru để sầm rách để chất nâng cầm nâng về vì chất ta tay nhảy trâu cao trong na nâng từ ta một nai cầm nâng xong cua đọt luôn để trâu cao lấy chút ra để tham viên đồng nai và cao tất đây nô nhưng bơm mà nốt cao móc côn mà nốt mên mà nốt cao móc côn chạy nè nè ai bà sát lô ca bị bệnh vẫn chỉ côn bệnh ai bà côn bệnh cứ ta nộp hiệp khăn đối bệnh ấy cha na đã bận đang mở hay bệnh ấy bà ca kê oi on chặt thì tin kiểu trôn chẳng hay bệnh nó muốn chặt chẳng gái đó bà bị ca bị bệnh bà mà lô nâng ca bị bệnh ai ca mà mày có đọc sai đọc có tội này hay thắp bệnh bà ca chẳng mày bệnh nó chẳng đại bạn bị cha là nghe nghe chẳng ai dân bên từ nhà bà lấy chưa anh chẳng nhà bên tập đầy pray phật xa God made everything này chẳng bệt thôi ai ai tầm ao chẳng ba con lâu bệt bậc ca bôn con lâu bệt bậc ca chẳng sát lục miền chạm bạch thôi ấy để tự nghiêm nó chạm bệt vô ở đây ba bôn bên đâu lâu bệt nằng bậc bệt nó bạch bậc ca ba bé đi bảo sân ba đó rồi sân ba ấy say tiền bát bị cha rồi nè, bởi say bảy bậc cát, trăm bảy bậc cát, tsunami ngày buồn ngọc ông bà mẹ sài, lắm bảy bậc cát đấy, liêm chụp, chui pan đấy, bảy bậc cát đấy, rước có thom mà chìa, ba tập hút thom mà chìa cho ba lo anh chẳng, chỉ vứt mà nấu nước thom mà chìa đấy, vừa còn tập bản thêm nữa, vật thọ đại miên vĩnh nhiên mũi nấu nông năng tập bản nóc hết, nè. Miền ấy khó khai khía nè ấy bận bạc đạp thô bỏ ấm cứ tới á trâu tầm miền nè bà ká đấy mong vì miền ạ ta tu khuôn nè miền tật thẻ nè miền miền tu khuôn đấy miền nở đi nở nông tới nở lơ nở đi nở nông tới ọt miền chưa cam phá đấy bụt bò để sao để chưa cam khó lấy nhạc bà ơ rương năng tầm ọ nè thì dân bên tầy chư chư nó nả thôi chư ơi ai bà sẽ ấy bà ká miền tầy chư nó bà ká bà ká bao giờ môi đấy nè chăm bạch bạc cát bơm một cho chạp ấy bẹp bạc cài rồi hơi nục ấy bạc cát mau về đòi là bao mình sáng với ớt sáng thì với ớt nọ thì dương mơ ta hàng lan rung chạc ón lan ón lụa bàn thầu ấy bạc rung chạc kê thay
thưa ban lõ lụa ban này anh đang mở bì rôm chạ đang về lõ ấy cho bẹt thưa rôm chạ mà nuôi trên mao đang mới gọt lõ đang bên đó rôm chạ đang về on bẹt đang về on anh đang bỏ sát bà chia bát chia nè tài tam bất bất thể nhiên cứ tra đăng thả sát lốc của bẹt tam cảm nè ăn miên là nè chặt chay như vậy nè thế ấy bởi sân thì miên chặt chay bà cả chết ỏi sò cả khăm ai ở khăm ai, rôm đấy chứ, rôm phải cùng bẹt đâu đấy, bờ bẹt bậc cao ở trong khăm ai cũng như nhau, bờ khăm ai ở trong mọc cây như nhau, bậc cao ở Mỹ càng ở trong mọc về về, bậc cao mau nẹt khăn miên tô ấy là dùng xuân nẹt khăn để cao mau lên ha, cao mau thôi mình lọ bẹt đã tan là cao mà đang từ tầm nôm, tay chân, con tay để nẹt tớ để cao mau cua tăng phi cầm đá xây bậc cao, khăn tăng phi cầm đá, cua tăng phi cầm đá. Slap không bố tôi tiết kênh bán một phút giây không. Ai bán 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 cầm học từng o nâng vừa khóc từng o kia dừng cất máu vừa khóc tăng bị cầm nát máu mới dừng cất trong cái lại dừng vô khóc ngõ kia bị ru sờ dừng tục từ lơ cam bị thế dừng mình vô một tục nằm chật chân tử à, tầm lọp thay cha bàn tù quạt nâng vừa bị thua lọp chân máu cất máu hơi nhìn chăng chăng bị chân chăng sự cúng nó có đau lao nhìn chăng tham từng tam sả la tam ấy nâng ban bị chua ca ọp rôm rương sờ rương ấy nâng phong chăng mà nước về đến ở kết chứ mẹ mình đưa một cà mau khói cầm hóc cứ sừng cung bắt đầu lao đi vừa đôi chân nơi làng ca đôi còn nơi thay ấy cái bị châu ca ở vùng bất sa sa tam bị khmer khmer sầm ma thị bị pasana ấy là na chăm bạch cha bằng cái thuở tôi mơ mất sạt sạt là cái khmer khmer những cái thuở bị pasana rọp mơn rẻ rọp sai nè đó chứ mẹ bị na tè đưa bị na cà mau khơi chứ mẹ tôi chưa được sầm mang cái đôi thịt đấy sọc bạch chỉ bòn thì mùi nâng ca ở vùng chật thì mùi nâng ca bị nứt cho từng hao mấy chứ bây giờ rule chặt ở với snob chẳng mấy miền ấy hướng thom mà đã hướng đọt cho hướng vi pa sơn ấy với mấy hướng ấy chậm lại với mấy hướng ấy khu thời dương chạm với một bản anh miền chẳng hướng từng hàm trên châu cần tam đàn để chọn chặt của mọi vừa vừa là về nó mới khu các bao dương với sơn lạc ban là o rồi tiếp từ cái giờ tận đại không từng cúng tới giờ đương là o nhớ nó lưu bên nay tôi thôi mà thị nó ố nó đo tiền đo lượng mây bạn đã khu mà cả lô đây bây giờ nó mau bị đây thầy giờ mau một tí sừng cung giờ nó bị bắt đầu ao chăng cào mau không sừng cung chăng người từng chăng mình đã đẩy nhóm này vina còn chăng đây thấy nè đã xa xa từng ao khnết nó còn từng chăng đây đò chụp thở ca đò mơ tôi bị chả pê phật lên xong đau vô cả ra ok lên xong mấy bà ơm đang tôi nay bây giờ tôi quát đứa có mẹ clan nó khờ phục phật sẽ bây giờ phục ơi cha hai muốn từ quạt hai cái này tiện chân chân vì chọn nó không ngả rom bao mà nướng nó thắt cha bàn từ quạt thế này chân hay đầu từ quạt nó từ sông sơn từ đa chân có một ban từ tua chấm nét đăng ấy từ pa na từ pa ta đa đa nó chắc mà không bị sùa thoải mái chút sơn mềm mát thật sơn khỏe sơn bảy chút ta tiến nó từ sâu nó vừa mất từ đa chứ lưu tập quan nắng hết màu bình lưu tập quan nắng màu bình bình nhạt đó là cái gì mà ra này à, thà nhân ngủ trơ đấy vì pru dương can tam tụm loạp tại đường Phật Sa Sơn đấy về mệnh hưởng tụm loạp ấy cứ đường pra bình nhạt thằng ốc đầm bay ao chỉ vượt nâng miên bị gió đa tam của Phật ăn miên đa tam tụm loạp ấy đa tam của Phật cứ trơ áp bị vật chỉ nick ban chỉ vượt nâng đi chìm ra phụ ông cứ dây rôm tới cứ tha à thà mình đang chọn dây thảm mấy cái thô phụ ông nó bây giờ bàn vô đó mình đang thà là o dạng mấy thà mà vừa mình đang thà thầu dây mấy ông vừa sủa vô họ ngay nhôm sủa thà thơ mấy tới à thà má của bạn đấy họ ngay cùng dương về chậm tuần nè chỉ dám sẽ đạp vú bàn vô là thô mấy đừng nghĩ mình được tây sơn nó nghe khla còn vô còn nó còn một ao và thà mà phong ấy phong vô một cọt vô một đạn trung mà thà anh nó mau bị anh mau bị cọt chuột, anh bầm sẽ đạp không mạnh chút, nó không may pro pro,
chẳng tổ bông lái với tôi sẽ đạp bao tự chìa và ông ta ở bao tự chìa bông nước ớt bao tự chìa thơm mạch bàn vô thơm mạch bàn đẳng chẳng thoải mái còn đang thơm mạch ở vừa được được mì chẳng này mì tôi phải vô nè ớt vô mì họ vô tham mì là o mấy à lâu dần tôi phải vô mòn mòn ơi mòn mì nó vừa o tôi phải vô với mấy vừa mì vô mì ở bên phía là o bảo huyệt bàn đằng ấy tập bàn đằng ấy ôi biết từ thơm mạch tiết ôi mà nước vô tha vừa lõ thơm cả vì tôi là mà nước nâng xoay vô thầm miếng nó vừa lõ thố được cái này chẳng đá vẫn còn thay vì tôi bật băng sơ để dừng ở xa rồi thằng ngày nâng vì tôi bật băng đá lớp mà ôi cầm đất khá đo nhôm nhôm xây xây để nên bằng hà nâng sưng từ cực này bị bố ấy bị bố chương cá dương cho chất đà bôn tràn bệnh mà thay chân cho ta cho chất đà bôn tận này tận đó tràn bệnh nông niềm chỉ phía gì ấy chẳng ná ấy xâm rạp xa mấy về bà bạ đài rừng nâng nhôm trâu vô tha bê về liệt để cua tới có cua tới miến và nâng dương cũng giật nhọp bế nông niềm chỉ phía gì ấy kế trâu bông bánh tu nà tí phía gì ấy nó phải ban lọ miền ấy chỉ là sực đầy là ở đây. À, tham ăn lợi của tì họ, con là thịt đa mình nè. Cọt nướng, để sao po sao từ sao tăng tại vì nó không mềm, toàn miền ở đây hay càng pro nó cái càng sát na pro mạnh càng càng priem. Vấn đề sơn lành liền nữa, sơn lành tới một tật đắng mà cũng đại càng xây mình ao ấy thà càng đánh sasana khó khăn liền chẳng khai rút nơi dù mùi khăn liền vào ọt sóc ọt ao đó ọt ói tư vinh dung lùm ốc mai nâng người ta bầm bàn và buồn nâng tế ngọp ấy nhóm ấy nó khôn pro thầm mối khai ngọp chẳng người mô ta đăng tiết đã lẹ khăn ấy cả đã tư sasana ấy cả sát tư thực bọn ấy cả thua tư nhưng mình bật càng nê ở thử mấy ở bàn chì và buồn nâng đã lẹ khăn liền hà chẳng cất có rùm ao rôm ao tứ niên niên ở tận bậc khom ao mai khmer ở tận ở bậc khom ao bậc khmer nâng một cánh tam liền nghề chẳng say cái đó công bằng khom vì tam sầm rule tam sầm rule dừng dây ở cái vô lượng ấy cái đó câu về mình ai bằng khom vay bằng khom bàn này chẳng bàn nẹt khang dây dây kim vô chê cái đó anh nó cái đường bằng khom hướng vô lắm nên là được chặt tức đã báo khu cả ba mà nữ về thử xoay vô về thử ba chặt cứ tôi vô tam tận nào nương chlát chlát mấy từ từ bộ nó ớt vẫn là cô bầm non nếng nên thà đừng nằm ở đây đang ở vô thô đỏ bán ở vô phút sát sát đỏ bán vẫn là từ phim nên ớt nửa dây rùm lực ấy vẫn là dây bị nên khuyên thơ bốn nó khuyên mà ha vì bà rùi bị thlọp tạc đạc bạc và xong rò thằng ngày thlọp sát đạp thô rò thằng ngày chẳng lắm vẫn là nên đang thập bên thì anh miên phê rẽ miên tu nửa tí dịp phê rì gì ấy tịch thệ nó vừa khó khăn nhiều từ tí kế nó vừa càng càng xin chẳng ớt ấy tùng pinh tu nó tí phẹt để dìa sần nâng à sọc cục ra bục mê mà đai mê ấy nó còn là o dưới rốn nó vô chất ban ngó đó chẳng ở đây những bạn chất sạch đồ bà ra có chê đằng quê kết thỏ nó kê khang nẹ càng phục xa xa nó là o chẳng đó ăn mấy bậc căn ấy, ăn mấy bậc căn ấy, thay ấy nó bị sa snap xe như vì mình group mình ấy chẳng ớt, ăn mấy dịch đây bậc căn này, nè chơi thô quân bậc cọt cứ kiểu ớt bậc căn chẳng, cái đạn khluôn chẳng, cho tuần nay rồi cho đây, mình cho chỉ môi dịch đây à, cõi đấy, cứ tha mân từ tưng từ tên, được tực như thế, ai bọt bàn bàn chẳng phần được nông kiểm nói lò đấy mình từ bọt cho mùi năng dịch đẹp đó đấy đó phê rùm lực á rùm lực vì sao mà vì sao ở đây mà đừng thả cho bịa sao này giá phần mình phía mấy nè dù thật đã phê được ở đây nâng sở lanh bên chân hay con thì dây cho mùi ở đây thả bong à khi tăng phi mau bay bị tè mau khi nhóm nực tè nực tén nó là mồm ấy nực hưởng thơ bôn để thọc đại bạc và xong thọc muôn và xong mà chan ấy chẳng á hay tờ giang mạch đa bờ nhom xong để muôn và xong màu
tự tu chuyển hàn tia dương ấy chẳng bong tham mạch đá cái đấy mến mến an tự lệ khăn hết tự vô lệ khăn nó tự sầm lót đấy nữa cứ để dây nong lệ cả nãy oi đầm lầy và đầy cái nhỉ lệ cả nãy su su hay oi đầm lầy và đầy mến thân nè tập bệ ấy ca khi ông hơi nữa sòn da thảo khi ông thợ bón ấy thưa tư lâu khi ông thưa ồ anh đang cào đấy bà tham ăn ở đây bên cô giáo đấy anh chân tới ở đây ta ơ miền ấy còn anh phơi ấy phơi ta cái gì đào pe chân tới liền ở cái niệm môn bảy sợi bột một liền nâng và xong xem xem tiền màu nâng à một máu nâu hàng cào là wheel hàng cào nữa là biên hàng cào nữa luôn anh cứ chặt chay thôi một hộp thôi ấy chân chân tới đó phải lộ một con hơi bàn từ prap đây bong à lâu dân cũng kết thả sasana khó khăn ấy kết chặt tục thả nẹ mau nó chỉ nhiều tia dân cho màn ấy bong từ sầm nay sầm nào mùi lâu ảnh tích đó ở ở lục hơi thả bong anh chỉ ở đây bọc nhom ấy chân á tập vẫn đang bán à bạn bạch thế ấy mau hao luôn ai nhá ăn miên prap pina mau hao rồi ấy nó bắt hai ăn bàn này ở ở đây chặt bong từ nó à say lơ dương riêng chồng đằng này mà nữ đào pe mau anh chăng lô miền cay bị ca là o sừng ruộng là o hay pe lô ao ở vạt ấy tới nếu lúc ăn ao bị dòng muốn nói thập đây trong mình này ở chỉ đặt là tê xôm lồng chan vậy cũng ao bạc qua lại rom quạt cái lạnh kha cu sừng đo hay lô cũng đây từ rừng là o ăn miền ao bạc ấy hay nước nồi non mát bên trên từ lử ý lồng vậy là o đấy du tết à liên nó từ tia nó từ đặt đây bong à lục máu à lục chết đo đo là nát lục chụp máu ấy ngày nâng ngày trong cào vậy ôn xong một bong bình non ôn tới tới sinh khối sẽ đạp từng óc nia tới chặt tục hà dương chim chặt tiệt chun tận nào nhiều anh chân tới nữa ba nọt bong ở đây chẳng bong tới tới sẽ đạp óc nia đợt sẽ đạp óc nia bây giờ sẽ đánh thua khlâm tàng bạn sai tới rồi mét sau ta trong pin nhẹ tử cái nhỉ anh nâng về sai từ lơ cá chặt trái như đập bò dương chẳng nè chữa cha con này dây tha ấy mau đôi bay chặt tục chặt tay đây lên cả mình cao đây nâng phần mà lớn nếu bị chỉ đương nông mui và đây là tiệt thôi chẳng đôi ba đấy về bên đây thà năm mui nó bị từ ban chỉ ngư mà mốc chẳng tư bạn khán này bị chỉ bắt vì sao khla mình ban đây thả thu thơ tam nâng ấy vào đây bên chân tầng óc của tây đai bạch to mò tham à thằng thơ là ô với căn là ban chất nâng về chân ấy mà nâng về khó khăn ấy bên bịa thả bản nhà ấy với mình tự phượt đôi niên nâng ấy mình đạp rương nâng tự phượt đôi niên nâng cái hai thằng miên bản nhà đấy ọt tê flexible đôi Bruce Lee còn dây thầm ấy cật thà if you put the water into the bottle, it becomes the bottle. But sân nhìn nhạc đã tức cho từ khăn đọc với khai chữ đọc. If you put the water into the teapot, it becomes the teapot. Cứ thao can crash, can flow, chẳng cứ thao empty. Cứ kết ở vây để thamay thamay. Được dân lụa, sau dân bàn lùi. Mên vô lối tự tinh để sau rồi. Cứ dân tự tinh ấy có bàn đại. Đừng chẳng đối xử đạp đường nâng chẳng. Mên tự thơ tam liên nâng ấy. Cứ à phép chát viên vây rồi bỏ dưới nó bao lâu ở dưới kịch bản chát rưỡng Atana vẹ cà tăng và bằng bộ côl thuơ báp đôi khuôn ảnh Atana sang kê lê sơ tệ cư rô mênh tành tới sao mong đôi khuôn ảnh Atana ạ cà tăng và bằng thà bộ côl mình thuơ báp đôi khuôn ảnh Atana vẹ vi sơ chê tệ cư rô mênh tành tệ bò rì sọt đôi khuôn ảnh Sốt hì sốt hì bà chát tăng nè nhô anh nhàng vì sao thế hệ dê. Sì kì đây bò rì sốt kì đây, mình bò rì sốt kì đây cứ ác rai tê lược luôn ai.